Abantu ubali no bolema au ime ye bunge ya North Mugirango anene kuri county ya Nyamira niko litukulia lero batwale gikaro ase chinsemo cha Chabera ime ye wadi ya Bukeira abo ase bakwanira igoro ya makon au ayo bagendrete gwetira igati yabo kombigwa amona barayi chingaki eserikali ekubwatuka mabaga au yemirimo wochiase abakenya nigo abananchi ubono bayakwana yo chingaki baba bagwikirana ase gikalekyo kyalenge guno yukabeire omubunge bwe bunge yu omusike Joseph Kiangoi muliketo fatga bigisemba noroboti ruo hase owikirana Esegeto niho yabekiwe ucyasa abantu barya bare no borema kurwanirwa asikinjira aho eryo nabarabwo banyore ebitoki byo kubasomya abana babo ekiagara inuna muntu nde kwensi kweswati mugwata kwasemena obe komwana wa shukuru abana babo basome naye baje kuimukia iri nanye ko le physical challenge ti toteke tono muntu kaora kule no ane nyange bami aya bana kwa bet condemn dina anye ko physical challenge o talensa dio gedena no tagedena aje ko ikasegete ni wa no ane nyange ko ikasegete ni wa no ane gari omwana agorire kapete kwenda nanya gedari obeka imekuru nyumba tuagenda aina auto tete kwenda tokore uchibusyo Ajaiga niga kwaniwe no mwana siasa Joseph Kiangoi oyoboigo okabeiro mubunge North Mugirango oyoboigo oganitie ekirogekyo nigo atebire bona abantu abayiga bare no barema nigo babeire bakorinwa obosibore bwabo anene asoborai ba North Mugirango asengaki entambe engaki ana kana swai ni a special account na mutagete more or call you more. That's why in the government na there. Ego teba na 30% ya contracts chibarai ngenda sabantu abarima. So ebintu biribye ino bibatigete kuikamunyole byonsi. Na ndi mumakonyo a special place na asengejo mutagete more help. Njembeke more effort ya simone kukwana ase kinyoro kya Chabera ime ye wodi ya Bukeira ebunge yo ya North Mugirango ekero omuskoyiga Kiangoi oyo okoriyo obubunge obuyiga bwa North Mugirango aumerana negati abantu abayiga bare no borema nigo abantu abayiga ensema yabo bakwanira igati y'emichando eria babeire bagwetera disability is not inability tuna abantu tasomete arento tukwanta ko kurigirirwa muna abantu bande bonsi muna mo bide kisutiga you are very smart naintu to very smart in most cases oto chaire chibesa bona bono ikikoro kunga chibesa chiabare mafu nche na ichoire myaka yonse tena nakanyara na nintru ekyagera bachumba bange bagocha dwanyora ngabare mafu kero kende barangeria abantu twanyora ekara bakogenda gusino no gucioko yokonyora tugutachwa twa ndo ikera kubatikana nenganeye yo kombigwa asuborai nigo batebire barache kokora amaunchorerio asububunge na komoa amagoro Kiangoi eryo abaikiranirie amagani yabo ntuga yabana turabare mavu afege tuya Chabera twararenga omusike Kiangoi aise kogenda na to rainise munabare mavu atolete amo nonye nekipase ntonyoro bokong nyorwa bona kige kogerera totabine nachi ko baga gotoinyora na intu to choinyorora ase konde gakare na intu twabarwaro buna nchomere mabu naenda naigwe konde ine nje na koregere na nje ranyora ginto geke na konyora abana baneka Kingo reporter Gatembe kureiga Chabera eye gotoke meye wodi ya Bukeira North Mugirango county ya Nyamira inje Fatigad Kisemba